שלום עליכם, איר קוקט הערט מיך אויס, אן עמיסיע אויפן ווידעא קאנאל פון פארווערטס אין ניו יארק. איך הייס מאקס קאהן. שלום עליכם יהושע יעגער. איר זענט דא אין ישראל אין בית לחם הגלילית אין א צימער וואו איך בין אויף וואקאציע צו זען מיין קוזין שמעון טאו, מיר זענען דעם צוויי און צוואנציגסטן פעברואר 2012, ווען מ'האט אנגעהויבן צו רעדן צוזאמען האט איר געזאגט אז איר קענט דאך רעדן אידיש. יא, דאס איז מאמע לשון. ווען זענט איר געקומען קיין ישראל? אין 1948. און ווי האט עס אויסגעזען ווען איר זענט דא אנגעקומען? דאס איז אינטערעסאנט פאר אונז. דאס איז א צייט וואס איך בין געקומען איז נאך אזוי געווען אלעס פוסטע, ס'איז נישט געווען אזוינע שטיבער, ס'איז נישט געווען אזוינע גאסן, מ'האט געמאכט זייער אסאך זאכן פון 48 יאר, מ'האט געבויט נייע שטיבער, מ'האט געבויט נייע קיבוצים, מיט אלעס איז געווען ניי. אין וועלכע שטאט זענט איר דא אנגעקומען? ווען איך בין אנגעקומען אין חיפה. אין חיפה? יא, מיט א שיף. ווי האט געהייסן די שיף? מעלה. און פון וואנען איז די שיף געקומען? פון מארסיי. איר זענט געווען אין פראנקרייך? יא. ווי לאנג? צוויי וואכן. און פון ווי זענט איר אנגעקומען קיין מארסיי? פון דייטשלאנד. פון דייטשלאנד. פון וועלכע שטאט? אולם. אהא. איר קענט די שטאט? יא, אבער ווי אזוי זענט איר אנגעקומען קיין מארסיי? פארוואס קיין מארסיי? איך זאג דאך אייך, איך בין געווען אין א פאראיין פון ביתר. אין דויטשלאנד? אין דייטשלאנד. איך האב נאך נישט געוואוסט וואס דאס איז. מען האט דערציילט מעשות, מען האט דערציילט פון זשאבאטינסקי, מען האט דערציילט פון פארשידענע אנדערע זאכן. און בן גוריון האב איך געזען דארטן איז געוועזן אמאל דארטן געקומען דארט פרעדיגן. אבער ווען איר זענט געקומען פון מארסיי קיין ישראל זענט איר געווען אינגאנצן אליין אדער מיט אנדערע מענטשן וואס איר האט געקענט? איך בין געקומען, ניין דא בין איך געקומען, איך בין געווען נאר מיט די קינדער וואס איך בין געווען צוזאמען אין דייטשלאנד, און צוויי חברים וואס זענען געווען נאנט צו מיר און איך צו זיי, זענען מיר געווען צוזאמען. ווי האבן זיי געהייסן? איינער האט געהייסן זכרונו לברכה ליכטנפעלד בנימין, ער איז געווען פון פוילן, און איינער איז געוועזן פרענקל ניסן, און ער איז געווען פון יוגאסלאוויע, און דארטן האבן מיר זיך זענען געווען חברים. אין דייטשלאנד האב איך געשפילט אויכעט פוטבאל אין די מיינס אין די אין א אין א קבוצה וואס מען האט געמאכט אין לאגער דארטן זענען געווען פיר בלאקן געוועזן מיט מיט אידן און ס'איז געווען דארט א פוטבאל פלאץ. ווי אלט זענט איר געווען ווען איר זענט געקומען דא? זיבעצן א האלב יאר. דאס הייסט אז איר, ווי אלט זענט איר יעצט? יעצט 81 א האלבן. און איר שטאמט פון רומעניע? יא. פון וועלכע שטאט? פון דימעש פאלאנקא. און וואס איז געשען נאכהער ווען איר זענט דא אנגעקומען אין ישראל? ווי אזוי האט איר זיך אויסגעטויגט? מען האט אונז אראפגענומען פון די שיפן, און אין דעם טאג, אין דעם אינדערפרי, האט מען באמבארדירט די שיף אויכעט, עס איז געווען געהארגעטע מענטשן וואס זענען הערשט אנגעקומען. ווער האט באמבארדירט? דאכט זיך מיר אדער די מצרים אדער די סורים האבן באמבארדירט די שיף. אונז האט מען אראפגענומען פון די שיף און ס'איז געווארט הינטן האט אונז געווארט אויטאבוס און מ'האט אונז אוועקגעפירט קיין ביתלית. און אין ביתלית האט מען אונז רעגיסטרירט אין צבא. דאס הייסט איר זענט אריין אין די ארמעי אזוי גלייך ווען איר זענט אנגעקומען, איר האט נישט געהאט קיין צייט אפילו צו מאכן עפעס אנדערש? לא שום, ווער האט גערעדט מיט אונז? און איר האט נישט געהאט מורא צו זיין אין אזא ארמעי? פאר דעם זעמער געקומען. אה, דער פתח האט אייך געזאגט איר וועט זיין אין די ארמעי. יא. איר האט נישט געהאט אזויפיל מורא? ס'איז נאכנישט געווען קיין ארמעי. ס'איז נישט געווען קיין ארמעי. ס'איז נאכנישט געווען קיין ארמעי. און ערשט אין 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 איך בין אנגעקומען אין עלפטן יולי, און אין דרייצנטן האב איך שוין געהאט א דאקומענט אלס אלס חייל. און ווי לאנג זענט איר געווען אין די ארמעי? איך האב געדינט צוויי יאר. איר געדענקט די צייט ווען איר האט געדינט? יא, יא, עס איז געווען. למשל וואס געדענקט איר אם מיינסטן פון די צייט? איך געדענק מ'האט אונז קודם און געלערנט צו האלטן דאס געווער, און דערנאך האט מען אונז איבערגעפירט אין א צווייטע מחנה, און דארט האט מען אונז געלערנט וויאזוי מען דארף זיך פארנעמען מיט תותחים, מיט קאנאנען, אדער נישט קאנאנען קעגן טאנקן. די גאנצע די גאנצע קאנאנען זענען געווען עפעס פיר אדער פינף קאנאנען וואס איז געוועזן, און אמוניציאן זייער ווייניג. און מען האט אונז אויסגעלערנט, דערנאך האט מען אונז איבערגעפירט פון סאראפענט קיין דזשעלאמי, אין דזשעלאמי האט מען געעפנט א מחנה וועגן די תותחנים, און דארט האבן מיר געמאכט איבונגען מיט אלע געווערן, און נאך א צייט ס'איז געוועזן האט מען אונז ארויסגעפירט, דאס ערשטע מאל וואס איך בין ארויסגעגאנגען אויף א פראנט איז ארויסגעגאנגען קיין מגידו, אין מגידו איז דא א פעסטונג פון פון די משטרה, און די אראבער האבן געוואלט פארנעמען דאס פעסטונג, האט מען אונז ארויסגעפירט מיט א מיטן קאנאן מיט אכט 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 פגזים. אכט פגזים. וואס האט איר גערעדט מיט די אנדערע יונגעלייט, אין אידיש אדער אין העברעאיש? אונז האבן גערעדט אידיש צווישן אונז. ס'איז נישט אידיש, אידישע סאלדאטן וואס רעדן אידיש. אידישע סאלדאטן וואס האבן גערעדט אידיש, און די ערשטע מפקדים די וואס זענען געווען איבער אונז האבן אויך גערעדט אידיש. אלע מענטשן האבן גערעדט אידיש. יא, און ווי אזוי האט איר. אדער זיי זענען שוין געווען ותיקים, זיי זענען שוין געווען זייער דא געבוירענע. אבער ווי אזוי האט איר זיך אויסגעלערנט העברעאיש? און ווען? אה, מען האט אונז געברענגט א לערערין. יא. און יעדעס מאל האט מען געגעבן א שעה צוויי אז מען זאל זיך לערנען. עס איז נישט געווען שווער פאר אייך צו לערנען העברעאיש? עס איז מיר שווער, עס איז מיר שווער, אדער דעמאלט איז מיר געווען שווער? עס איז גארנישט געווען שווער. איר האט זיך אויסגעלערנט? אויסגעלערנט, עס האט געדויערט אביסעלע צייט, אדער נישט? ווי לאנג האט עס געדויערט ביז איר האט געקענט אביסל זיך אויסדריקן? איך האב שוין באלד, איך האב דאך געלערנט אין חדר, איך האב געלערנט אין חדר און געלערנט דאווענען און אלעס, איז מיר שוין געווען אביסל גרינגער. זיכער. אדער אדער די עברית, העברעאיש איז אביסל אנדערש ווי אידיש. יא. נו. ס'איז אינגאנצן אנדערש. יא, אדער אדער די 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 ווערטער זענען, נישט די ווערטער, די וואס וואס די שרייבט, יא. יא, יוצאות, יוצאות. יא, איז עפעס אנדערש, איז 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 די זעלבע, איז די זעלבע, יא. עס געפעלט אייך העברעאיש? וואס? די שפראך העברעאיש געפעלט אייך? איך ווייס נישט צו ס'געפעלט מיר. יידיש געפעלט אייך? יידיש געפעלט אייך? יידיש, יא. דאס איז זייער לשון, יא. אז איך הער אמאל אביסעלע אידיש אין ראדיא גיבט מען אמאל אביסעלע עפעס א זינג א ס'איז דא אן עמיסיע דא אויף אידיש, אדם גרוזמאן מאכט דאך אן עמיסיע דא אויף קול ישראל. אוי איך בין געוועזן אויף איך האב נאך געגאנגען צו די דזשיגאן און שומאכער. יא, זיי זענען דא געקומען. זיי זענען דא געוועזן און געגעבן הצגות. איך בין געגאנגען מיט א חבר'טע וואס איז געווען א תימנ'קע. האט זי יעדעס מאל געפרעגט וואס זאגט ער? וואס זאגט ער? וואס זאגט ער? וואס פאר א סקעטש פון דזשיגאן און שומאכער האט איר אמבעסטן ליב? איר געדענקט די סקעטשן וואס זיי האבן געשריבן? ס'איז דא אסאך. וואס געדענקט איר אמבעסטן פון זיי? איך געדענק זיי האבן געשפילט א שפיל אז ביידע זיצן זיי אין תפיסה. אין תפיסה. און איינער געט הערט ווי איין לאקש זאגט צום צווייטן ווי ביסטו ווען ער געלט אריין אביסל זופע. איר געדענקט דאס? ניין? ניין, איך געדענק עפעס אנדערש. וואס געדענקט איר? איך געדענק איינער איז געזעסן און איינער איז געשטאנען, איז ארום געגאנגען, זאגט ער אים, וואס זיצסטו די גאנצע צייט? זאגט ער, דו קענסט אויך, זעץ זיך אוועק. איך וויל נישט זיצן, זיי זאלן נישט קענען זאגן אז איך בין געזעסן ביי זיי. זייער שיין, זשאשוע. א שיינעם דאנק.